Iqela leEFF lithi liqinisekile ukuba iingxaki kwinkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo ziya kuba yinto yezolo xa abahlali besixeko saseMangaung benokunika iEFF ithuba lokuphatha. Eli qela liqinisa iphulo lalo nanjengoko kusondela unyulo. Umasipala waseMangaung ubekwe phantsi kolawulo ngo-2019 kwaye wehliselwa umgangatho kabini yiMoody's. We want to rescue the people of Mangaung from the maladministration and misgovernance that has defined this place for a very long time. And we're more than confident from the meeting that we came from now of taking reports word by word, VD by VD, that we're more than ready to defeat the ANC, to defeat the Democratic Alliance, to defeat all these other political parties and have an outright majority here in Mangaung. El qela liphawule nangohlengahlengiso lwekhabhinethi kweli phondo latsho lisithi iinjongo zolu hlengahlengiso azinanto yakwenza nezidingo zoluntu koko yiyantlukwano engaphakathi kumbutho olawulayo weANC.